erinevad inimtüübid, erinevad ambitsioonid, erinevad sihid. Kui sa tahad maailma mõistes teha midagi väga lahedat, siis järgmine esine on küll õige inimene siia rääkima tulema, sest väga ainulaadne amet, ma veel teda siia, jah, võib juba valmis panna, aga üks ainulaadne amet, mida saab ainult Kuressaare ametikoolis õppida, on väike laevade, väike paatide ehitus ja seda saab teha ainult siin samas Kuressaares. Ja järgnev härra on loonud ettevõtte juba üle 20 aasta tagasi, mis on tegemas laineid pigem just välismaal, sest väga tihti on Eesti ja miks mitte ka Eesti meedia üles korjamas inimesi ja toimetamisi, kes on juba tuntud rohkem välismaal kui ainult Eestis. Järgnev ettevõtte on samamoodi pigem tuntud rohkem võibolla Skandinaavias ja ka Kesk-Euroopas. Ja kui üks riik, kelle peale mõelda ühe märksõna peale, milleks on kvaliteet, siis ma tean, et ka Eesti kutseharidus on väga tihti mõelnud, et Šveits on väga hea eeskujuga ameti ja kutseõppeks. Sellepärast, et seal on aastasadu õpetatud kingseppasid, seal on lihtsalt 700 aastat tagasi minna. Kingseppad, potseppad ja nii edasi ja nii edasi. Ja kui sul Šveitsist tuleb tellimus ja sa oled selle asja niimoodi teinud, et nad on rahul, siis ilmselgelt see ettevõtte Eestis, kes on teinud Šveitsi asju, teab väga hästi, mida ta teeb. Me räägime väike laevade tootjast ja mul on hea meel siia osaingu Alunaut asutaja ja tegevjuht kutsuda Mark Muru. Teeme Margile ühe sooja aplausi. Ole hea, Mark. Tuleme ka julgelt kohe siia poole juhtmetest. Tervist. Tervist, tervist. Tervist kõigile. Mark, väike laevade tootmine võib öelda, et vist on maailmas üks päris nishi värk. Väga selline unikaalne asi. Või? Ma ütleks pigem või. Et tegelikult väike laevu toodetakse väga paljudes riikides, kõikidel kontinentidel, kõikides maailmajagudes. Ja tänapäeval võibolla ongi siis selline arengumure see, et väike laevade tootmine on muutumas täpselt nagu autode tootmine kunagi muutus masstoodanguks, mis tähendab seda, et väiksed ettevõtted peavad kasvama aina suuremaks selleks, et olla jõulised. Ütle selle 20 aasta jooksul, kas see on põhiline muutus, mida sa oled näinud ettevõtluses, et üha rohkem muutuvad asjad automaatsemaks, et selleks, et konkurentsis püsida, peab rohkem automatiseerima või mida sa 20 aasta jooksul oled näinud muutustena? Tuleme veel natuke ettepoole, ma näen, et aha, väga hea. Mis need põhilised muutused on? 20 aastat on päris hea aeg. Natuke on ajast tagasi, ma tean, see on selline korralik nagu peeglisse vaatamine praegu peas hakkavad mälupildid ketrama. Et mis selle 20 aastaks kõige rohkem on siis muutunud? Ma küsiks siis nii. Kas rohkem vaadatakse disaini väikepaatide puhul, kas pigem vaadatakse mootorit? Mis see on? No sellele küsimusele on keeruline lühidalt vastata, et meil kuluks tegelikult paar päeva või võibolla paar nädalat. Aga ma arvan küll niimoodi, et täpselt nagu muudeski tööstusharudes, siis kindlasti käedi, ehk siis kompuuterprogrammeerimise tulek muutis kõik. Ja seda ka siis väikelaevade osas kindlasti on muutunud disain. See paistab selgelt silma, kindlasti on muutunud hüdrodünaamika, paadid sõidavad paremini täpselt nagu auto puhul, eks ole. Räägime täna ka mootorivalikutel ikkagi jälle kütusekulust lisaks hinnale. Ja nii edasi, nii edasi, et tegelikult on tõesti kõik on muutunud ja ka tootmisprotsessides on toimunud hästi suured muudatused, et aina rohkem ja rohkem võtavad robotid asja üle, eks ole, või siis pool robotid, ütleme ka nii, pooleldi mehaniseeritud tootmised ja seda isegi väikestes ettevõtetes, et meie väikseski ettevõttes leiab päris mitu NC või CNC tööpinki. Võibolla tööpink CNC on väga paljudes tööstusharudes läbi käinud, et äkki see lühidalt räägiksid, mida see CNC tööpink endast kujutab, sest seda ma olen väga paljudes kohtades näinud. Ma küsiks siis nii, kes teab, mis on CNC tööpink? Ma ka ei tea. Äkki see lühidalt räägiksid, mida see tähendab, kas keegi inimene on selle pingi tagajada koostöös poolautomaatikaga midagi valmiv või kuidas see käib? Jah, meie ettevõttes on tõesti selline pink, et inimene peab sinna aegelt natukene sekkuma,
aga samas võib ka mitmeks tunniks ära minna, mingit muud tööd teha, ping teeb seda tööd, mis inimene tal käskis teha, aga CNC on jah tõesti siis arvutiga juhitav tööpink ja meie ahelas näeb ta tegelikult välja niimoodi, et kui meil üleval korrusel siis projekteerijad, insenerid projekteerivad valmis paadi, selle osad, et siis tegelikult saadavad nad lihtsalt alla ühe faili, Ja seal see fail hakkab siis selle CNC pingi abil muutuma detailideks, millest siis töömehed panevad kokku paadi. Kas me võime öelda, et väike, kas ma ütlen õigesti, kas ma peaks ütlema väike laevad või ma peaks ütlema väike paadid või lihtsalt paadid? Mis on terminoloogias kõige õigem mõiste? Terminoloogiliselt oleks jah, meie puhul õige öelda, et me toodame väike laevu ja väikseid laevu. Ehk siis, et kui osa meie klientuurist teab meid kui väikelaevade, ehk siis lõbusõidupaatide tootjaid, siis tegelikult meie kõige suurem teenistus tuleb ikkagi tööpaatidest ja nende kohta ma ütleksin siis, et on väiksed laevad. Ja ma saan aru, et te keskendute rohkem kuni siis kuni 15 meetrist väikelaevadele, et sealt edasi pigem ei ole mõtet minna, et see on juba kellegi teise pärusmaa või mis need kriteeriumid on? See on tõsi, jah, et tegelikult kuna me asume ka nii öelda keset maad, lähim sadam meist on 9 kilometrit, see on Orissaare, meie kodusadamaks tegelikult on Kuivastu, kuhu me enda väiksed laevad ja väike laevad siis treileri peal viime ja vette laseme, et see paneb teatud piirid ja loomulikult ka toodete keerukus, et me oleme siiski väike ettevõtte, meid on 21 tänase päevaga ja võibolla, et siis suuremad ei olekski jõukohased meile. Seda siis nii inimeste arvalt kui ka ruumide poolest, kui ka tegelikult oskuste poolest, eks ole, mida suuremaks laev läheb, seda keerulisemaks ta muutub. Ja samas me oleme ise ka valinud sellise nissi ja tõepoolest jah, et meil on siin samas Saaremaal on olemas suurepärane ettevõte Baltic Workboats, kes eriti alla 15 meetriste laevade puhul ei sekku turgu. Ütle, kas me võime öelda, et see amet, ja oskus väike laevade ehitus siin samas Kuressaare ametikoolis, kas see on päris ainulaadne ja kui palju nii-öelda koolis õpitu, kui palju see rakendub näiteks teie ettevõttes töösse ja kui palju te peate ise suunama? Siin oli nüüd kolm küsimust ühes, aga ma alustame esimesest. Nagu sa näed, ka minul küsimuste formuleerimine alati need, mul tuleb juurde neid kogu aeg. Et ma küsiks siis nii, kõigepealt, kas see on päris unikaalne, et siin saab õppida sellist ametit ja oskust, võrreldes näiteks ka muu Skandinaaviaga, mitte ainult Eestiga. Eestis on ka ainuke koht. See on hea küsimus ja tegelikult sellele küsimusele saaks jälle kaks nädalat vastata, et tõepoolest on see eriala väga unikaalne Eestis, küll aga mitte mujal maailmas. Kuressaare ametikooli kiituseks ma pean ütlema, et siis kui kunagi ma täpselt ei teagi, millisest impulsis sellise eriala õpetamine siin algas, Et siis käis kogu see temaatika ikkagi puupaadi ehitamise ja siis sellise kultuuripärandi säilitamise ümber, kuni siis tööstusettevõtted hakkasid lihtsalt ütlema, et koolile, et teate, nüüd on selline lugu, et meil sellised inimesi vaja ei ole. Ja siin tulebki siis nüüd see kiituse koht, et Kuressaare kool, ametikool reageeris sellele väga kiiresti. Ja ma olen olnud ka ise kaasas delegatsioonides, kus me oleme käinud ja uurinud, mis moodis muudes riikides seda asja õpetatakse ja nendest käikudest saab täna siis upal ka täiesti käega katsuda neid tulemusi, ehk siis on tekinud mootorilaborid, on tekinud erinevad muud laborid, puupaatide tegemist küll puudutatakse, ehk see kultuurpärand säilib, aga tegelikult koolitatakse neid inimesi, mida tööandjad just nimelt ootavad. Ma küsiks võibolla natukene ka täiesti teist teemat. Sa oled ka vabatahtlik mere pääst. Et kuidas vabatahtlikkuse kogukonna tasemel, et kui me räägime siin täna oskustest, siis kas ettevõtjana üks asi välistab teist või tegelikult nad täiendavad teine teist? Et sa oled ka kogukondlikul tasemel aktiivne ja annad midagi tagasi. Kuidas sa näed, kas see pigem on selline ajakulu või pigem on see just ikkagi see, et võiks ka mõelda erinevate trennide ja vaba aja veetmisvõimaluste peale või midagi kogukonnale tagasi anda? Jah, seda vabatahtlikuks merepäästjaks olemist ma võibolla nii trenniks ei nimeta. Trennis tuleb ka käia ja vähemalt kord aastas tuleb seda asja treenida, et kui tõsi taga, et siis saaks hakkama mere peal.
ja teeks asju õigesti. Aga eks ta tegelikult on nii, et inimesed, ma arvan, väga paljud ühel hetkel mingis vanuses avastavad lihtsalt, et nemad ongi need, kes selle riigi moodustavad ja kui ise käsi külge ei pane, et ega siis ei saagi midagi muutuda, ükskõik mis suunas, eks ole, ja umbes nii ka minu puhul läks see merepäästjaks hakkamine tegelikult seondus hoopis ühe kurva õnnetusega, mis meie kandis oli. Ja ma olin tol päeval lihtsalt tööl, mul olid paadid olid olemas, kõik olid tangitud, ma olin õnnetuspaigast mingi 13 minuti kaugusel ja tegelikult 50 minutit otsiti lihtsalt võimalust, et paat merele saata. Kas ütlekas ettevõtjana on ka selliseid ootamatuseid olukordi väga, ma küsiks siis nii, et kuidas igapäeva elu võib välja näha, et kas need ootamatused on väga palju või pigem kõik on planeeritud ja sa enam vähem tead, kuidas nädal ja päev kulgeb või tuleb ikka siukseid ootamatuseid ka töö juures? Ja ootamatustest ei pääse meist vist mitte keegi, eks ole, et alati kuskilt ikka midagi üllatab. Ise küsimus, kas see üllatus on siis positiivne või negatiivne, mõlemaid loomulikult on, et ettevõtluses on eriti tootmisprotsessides on teada, et seal alati keegi on siis selline inimene, kes kogu aeg pidevalt kustutab nii öelda tulekahjusid, eks ole. Et asi püsiks rööbastel ja kulgeks plaanipäraselt, nii et siit nagu aru saite, et plaan on ikkagi tees, mida teha ja sellega me siis tegeleme kogu aeg, et asju plaanipärasena hoida. No ma lugesin tööstusuudistest, et te olete sellel aastal tõenäoliselt ületamas ühte maagilist numbripiiri, et müügikäive hakkab jõudma 1 miljoni euro piiri ületama. Mu küsimus on selline, et alati räägitakse, et sul on kaks võimalust, nii nagu ka kui sa koolis käid, et kui see, mida sa koolis õpid, olgu see vastavalt mingi teatud aine, kui see sind huvitab, siis see arendab sind ja see kasvatab sind ja see paneb sul vereringlema, sul on sära silmis. Teine mõnes on see, et no üldse ei huvita ja mul on täiesti suva, oled apaatne. Ma küsiks nii, et kas ettevõtte puhul on samamoodi, et kui sa ei kasva, siis sa tegelikult kahaned. Või on ka siuke asi nagu paigalseis olemas, et mida sa ettevõtjana oskad öelda, et kas kasv on alati loomulik osa ja see peabki nii olema? Hea küsimus. Ma tegelikult arvan niimoodi, et kasv on loomulikult on hea ja meil on plaan, kus saadik olnud see kasv, eks ole jõuda väga kuskile maale. See sihtmärk ei ole veel saavutatud sellest, et me tõesti see aasta üle miljoni lõpuks müügitulu saame. Samamoodi ka inimeste arvult on meil ees üks selline number, kuhu maani me tahaks jõuda ja kust me väga ei tahaks üle minna. Ja nüüd me jõudsimegi selle paigalseisoni, eks ole. Et ma arvan, et paigalseis ja stabiilsus on kaks erinevat nähet. Ja tegelikult ongi minu enda jaoks on äärmiselt oluline küsimus, et kui me nüüd saavutame oma eesmärgid, et kuidas moodi siis oleks võimalik siis stabiilsena püsida seal, mida me saavutada tahtsime ja lihtsalt rahulikult elada, eks ole, et see pidev rabelemine nagu ka natukene rahuneks. Aga kui rääkida sellisest rahulikumast ja stabiilsemast sihtmärgist, siis kas sinna jõudmiseks, keda te praegu tiimi otsite? Kas mu info vastab veel, et te tegelikult vaikselt ikkagi tahate veel töötajate arvu suurendada, et mis inimesi ja noori te otsite? Ja see info on täiesti õige ja tänase päevaga me tegelikult otsimegi väikelava ehiteed loomulikult, mis väga hea materjal tuleb siis Kuressaare ametikoolist. Kahjuks küll pean ka ütlema, et noortele inimestele ise loomulikult lõpetajatest hästi paljud oma erialale tööle ei asu, eks ole. Et see on ka täiesti aru saadav. Ma olen ise selle raja läbi tallanud ilusti ja täna me otsime väikelaava ehitajaid, siis otsime ka insenere endale, et insenere kohta tuleb juurde, meil on ka projekteerimine ja tootearendus on oma majas. Ja loomulikult siis ikka pidevalt otsime ka neid inimesi, kes suudaksid siis asja rööbastel hoida ja neid tulekahjusid kustutada, ehk siis tootmise juhte. Ja tegelikult ka Kuressaare ametikool annab kõikideks nendeks ametiteks väga hea fundamendi. Kui siis mitte piirduda, eks ole sellega, mis on siin õpitud, vaid minna ka edasi õppima. Neid inimesi meie majas töötab juba üsna mitu. Kuidas, võib-olla rääkides maailma mõistest, et kuidas te olete õnnestunud niimoodi, et teie toodangut müüakse Soomes, Rootsis, natukene ka Norras, ma tõen, et seal tahate kanda rohkem veel pinnitada, ja te olete teinud ka müüki Šveitsi.
ja ka Saksamaa on täiesti silmapiiril, et kuidas te olete sellistele turgudele jõudnud, et kas see on juhuste kokkulangevus, on see pidev messidel käimine, on see pidev suhtlemine, mis see on? See on, ma tegin muidugi ühe paranduse, et siin tuli mitu sellist lennukat riiki ja turgu, eks ole. Mis oli õige ju? Ja need riigid kõik olid, et see on täiesti õige jutt, aga näiteks eelmine esine, Risto Ränk, on ka meil töötanud ja see paat, mille siis tema siis enda kätka ja loomingulisest pani, eks ole, oli suur purje paat ja see paat on käinud 4 korda ümber Kap Horni. Siin samas Saaremaal ehitatud. Nii et tegelikult see tulebki teostatud töödega, see kuidas on suutnud üks ettevõte või siis ettevõtte nimi ennast tõestada, eks ole. Kõige olulisem on just nimelt kliendid, kes on siis meie toote ostnud ja kes seda siis sõpradele kiidavad ja sõbrad ka näevad, et see on kvaliteetselt tehtud, ehk siis kvaliteet ja kvaliteet, veel kord kvaliteet. Võib-olla lõpetuseks, Mark, kui sa vaatad ettevõtja pilgu läbi elu ja vaatad enda kolleege ja töötajaid ettevõttes, et mis sinu soovitus on valikute tegemise puhul? Olgu see mitte ainult ameti oskuse puhul, vaid üleüldse elus. Mis sinu elukogemus? Sa oled tänastest esinejatest, ma siis ütlen, kõige elukogenum, vaasel vaatlusel, kõige elukogenum, et äkki sa oskad, mis sinu selline soovitus on valikute tegemisel? Mul on üks täiesti selline soovitus, milles ma olen ise täiesti veendunud. Ehk siis selleks, et hästi elada, tuleb tegeleda sellega ja ainult sellega, mis tõesti meeldib. Ehk siis elukutse peab olema südame lähedane, sinu töös peab olema kirge, sa pead soovima seda teha ja kui kõik need asjad on olemas, siis tegelikult juba sa ka karjääriredelil ja ka palganumbris väga kiiresti ja väga hästi. Kõlab nagu täitsa plaan. Kas meil on Margile ka küsimusi? Sest nagu ma aru saan, väga unikaalset, ja ma täiesti mõistan, et kui sa oled 14-15, siis sa ei mõtlegi selle peale, et kui unikaalsed asju tegelikult siin samas põhimõtteliselt väga lähedal tehakse maailma mõistes. Ütlesid küll, et jah, mujal maailmas tehakse ka, aga mingil põhjusel ikkagi otsustatakse ka teie käest tellida. Järelikult te teete midagi paremini ja veel paremini kui mujal maailmas. Aga kallid noored, kui teil Margile küsimusi pole, siis mina väga siiralt tänan. Teeme sooja aplausi, Mark Muru!